Tabî hewayî mebî. Ege wexto tu tabî hewayî bî, feterda, tu benî murted, vano Homay Teala. Kam tabî hewayê minafiqan bibo, tabî hewayê muşrikan bibo, zey vajo, zey îtîqadîn îtîqad bikiro, zey vatişî qal bikiro, emel bikiro, ew beno murted. Ena ayet, merdim limaj nêkiro beno murted. Çimkî tabî hewayê hewesî fasiqan beno. Tabî hewayê hewesî minafiqan beno. Tabî hewa hewesî muşrikan beno. Ina ay ra terkê limaj, tarikus-sala, murted. Ina ay ra gerek merdim biyaro xwu vîr. Wextê wuriş limaj, hemd û sena Homê Teala ra bikiro. Elhemdulillah. Ez bawerî bi ferzîyetî limajî ya. Ez bawera limaj farz o. Kam limaj bikiro, xwu 70 000 ser ezab cehennem ra xelesneno. Kam limaj bikiro, xwu 70 000 ser keno layiqî nîmetî cennetî. Dînî xwu qaîm keno, îmanî xwu qewî keno, beno Îslam, beno Muslim, beno mumin. Gere beraca îtîqad bikiro, keyf bikiro, Homay Teala eno nîmet mi rê îhsan kerd. Kam nêkiro, Îslam nîyo, mumin nîyo, musliman nîyo. Musteheq ezab cehennemî, gere bena şekil îtîqad bikiro, gere îtîqad bikiro, ezabî limaj est. Peyxamber vat ezabî 70 000 ser. Peyxamber vat gere îtîqad bikiro, kam şêro cehennem tewqîfî 29 milyon 200 hezar ser. Ama kam ku şêro cehennem mutleqa 29 milyon 200 hezar ser tedi manen. Çiqa guneyê xefîf bo îlla tedi manen. Wext şêro. Ina ay ra ke wext merdim wuriş limaj, enê nan biyaro xwu vîr, bawerî bena şekil bikiro. Verî xwu bido Homay Teala, ku verî mi kot Homay Teala, dest xwu berz keno. Wextê dest berz ken, bi mana teslîmîyet o. Çimkî ez ya Rabbî teslîmî tu ya. Teslîmî ewamirî tu ya. Teslîmî şerîetî tu ya. Gere bena şekil teslîm a ya Rabbî. Çi kenî? Ez teslîm a, îtîraz mi çin o. Çira dest berzkerdiş elametî teslîmîyet o. Wextê merdiman yew xizmet kên, çi kên, van dest xwu berz kir. Ino dest xwu berz kên teslîmî, yanî îtîraz yin çin. Ina wext dest xwu berz keno peyxamber, ma ard hîzê çî xwu, ino pol doşanê xwu, miqabilî ino goşî, ina çi nermikî goşî. Ona ken ger verî destî zî, ina kefî destî biko hêt qîble. Aw çax nîyet xwu. Badî nîyet, "Înnî weccehtû henîfî subhaneke" waneno. Subhanekey xelesna, vano, "Eûzü bîllahî mineşşeytanîrrecîm." Şeytan ano xwu vîr. Vano yeqîn, merdim wextê limaj bikiro, merdim wextê yew îbadetêk bikiro, şeytan mudaxile keno. Beno mani, nêverdeno merdim bi heqîn îbadetê xwu biyaro ca. Elel xusus di limajî zaf zor keno. Şeytan di limajî, di goşdarî Quran de zaf zor keno. Di enî wird emelan de zaf lebîyeno. Zaf sey û xîret keno, yo limajêkê heqîqî nîkiro. Zaf dîqet keno, rind goşdarî Quran nîkiro. Çira? Merdim wextê yo limajêkî heqîqî limaj bikiro, şeytan ra xelisîyeno, gunan ra xelisîyeno. Wexto merdim rind goşdarî Quran kerd, kufir, şirk, nîfaq ra xelisîyeno. Ina ay ra şeytan zaf rind zano. Dîqet keno. Zaf zor keno, hicum keno qelbî merdiman. Wasê damar xwu resneno qelbî merdiman. Qelbî merdiman di goşî estî. Yo goşî hêtî raştî, yo goşî çepî. Aw goşî çepî qelbî keno xwu fek, zê mîkrofon tede qal keno, peyxamber von. Ina wext tede qal keno, ti qê vanî tu qal kenî. Ez ina qal, halbukî şeytan. Çiyan perseno, çiyan ano tu vîr, çiyan erzeno qelbî tu, ti qê vanî mi ard qelbî xwu. Çimkî merdim êsî vano, wela ez wext limaj kena, qelbî min çî weswese, xiyalat geno qelbî, ez ana qelb. Nê, win nîyano, şeytan. Ina ay ra Homay Teala von, wext tu Quran wend, tu îbadet kerd, festeiz billah. Hifzî xwu bik bi Homay Teala, vaj, "Euzu billahi mineşşeytanirracim." Ya Rabbî, ez hifzî xwu kena bi tu, bi qudret û quwetî tu, wesweseyê şeytan racîm a. Wexto tu îltica bi Homay kerd, tu zana Homay Teala ino vengî tu eşnaweno. Tu hûn îltica pê kenî, qudret û quwetî zî esto men'î şeytan bikiro. Tu wext ina bi ina şekil va, "Euzu billah mineşşeytanirracim." Ez hifzî xwu kena bi qudret û quwetî Homê. Şerrî şeytan racîm hifzî xwu kena. Ber ak. Ina ay ra lazim o, ma va ber ak, ma nêva şima pêr bonî ber ra. Verî xwu bidên qible, verî şima wa biko Homay Teala. Vanê vernê şima di vindeta ki verî şima biko qible, verî şima biko Homay Teala. Ino çi mekirin, verî xwu ta medin. Çira, va nesîhet bi huzurê Homay Teala. Homay Teala goşdarî şima pêrin keno. Qelbî şima pêrin zon. Wezîyetî şima pêrin teresud keno. Homa reqîb o, muteresud o. Tu senî goşdarî kên se Homay Teala ma pêrin vînen, tu jî vînen, ma pêrin vînen. Allah! Ina ay ra gere merdim huzur Homê de, Homê ra heya biko di camîyan de. Eger yo merdimê ki zaf pîl bo, ti ci ra heya keyn, ina Homê ra zaf heya bik, ti huzurî yê de, ti key yê de. Tu vîneno. Tamamê wezîyetî tu vîneno, ti se kenî, pêr teresudî tu keno Homay Teala. Çirê çî ki îlmê Homê ra xaric nêvirazen, ti se bikî, çimanê xwu, wezîyetê xwu, pêr di îlmê Homê de, îlmê Homê ra nêvejeno. Ina ay ra keyî dî lutf merhemetî biwaz. Çira ê inka ino ca, cayê lutf merhemet Homê. Cayê xiyalî dinya biwaz. Cayê lutf dinya biyarî xiyalî xwu meşxul xafil bî. Eno ew ca nîyo. Zaf eyb o ti kê Homê de meşxulî bi dinya bibî, bê hurmetî Homê de bikirî, Homay Teala qebul nêkeno. Ewa ti qebul nêkeno, tu feyz û bereketêkî keyî ra. Nayra Homê ra merdim biterso, heya bikiro. Çira ma mexlûq, ma muhtac Homê Teala yî. Di her çî xwu de ma muhtac î. Êr ma estî, siba ma mirey. Êr ma goşt katî, siba ma benî her. Eslî ma yo damleyêk menî û peynî ma yo çengêk her lîya. Gere merdim hayê xwu, hayê pê bibo. Felyenzural însanu mimma xuliq. Homay Teala va tefekur biko însan. Çira amo xelq kerdiş? Ine ay ra enka tefekur ma rane, şima tikî xafilî. Nêben. Allah. Çira? Ya heqî tu, tu key dî, tu niyet a, tu ame key. Ino layiqî, xwu bik layiq rehmetî. Wextê rehmetî Homê Teala ame, xezebê Homê nêmano. Gune nêmaneno, eya ti bibî layiqê rehmetî. Ena tikî zeman est, merdim beno layiqê rehmetî Homê Teala. Tikî wext estî, tikî zeman estî, rehmetî Homê bêpayan o. Ha, enka rehmetî Homê Kam Homê ra ef mexfîret biwazî, qebul keno. Ma kam ci Homê Teala ra şefqet, rehmet eger ma biwazî, ma cennet biwazî, dono. Çira key o? Û bi xwu vano, Huwerrehmanurrehîm. Her wu Rehman. Her wu Rehîm. Ina ra çoy bi xeyrî Homê Teala Rehman çin o. Çoy bi xeyrî Homê Teala Rehîm çin o. Heqîqî Rehman Homê Teala. Heqîqî Rehîm Homê Teala. Ina ra gerek men gerekî bêrî ma ka kot Homê Teala. Ya Rabbî, ez îltica bi rehmanîyetî tu kena. Eger Homay Teala bibo rehman, dinyê tu, axretî tu pêr beno rind, selamet. Ya Rabbî, ez îltica bi rehîmî tu kena ki qîyamet mexsûsî bi muminan û mutîan. Ina ra ma enka enê xwu rî di en wezîyet gere ma bilebî. Ma gere îltica pê bikirî, çira cê îltica wo. Gere ma gunanê xwu ra pîşman bibî, efwî biwazî, çira cê telebê ef mexfîretî Homê ino. Ina wext ti tenê xelesna, ti vanî Bismillahirrahmanirrahîm. Ez bi nameyê Homê Teala ku Rehman, Rehîm o, bi nameyê dest pê nimajê xwu kena. Dest pê wendişê xwu kena. Dest pê werdişê xwu kena. Çi gure bik, dest pê karê xwu kena. Bismillahirrahmanirrahîm. Tikî xelet van, Bismillahirrahmanirrahîm vajî, nimajî betal o. Tira şedde est. Bismillahirrahmanirrahîm gere vajo. Zobîn Bismillahirrahmanirrahîm vajo, xêr ci rî hasil beno. Lakin di limaj gerek Bismillahirrahmanirrahîm bi şedde vajo, limajî pê qebul bibo. Badê nê îhsanatê Homê ano xwu vîr, nîmetê Homê Teala ano xwu vîr, xwu ser zano, ano çimanê xwu ver. Miqabilî inî nîmetê Homê de, miqabilî xilqetî xwu de, Homa Teala ez edem ra xelq kerda, kerda însanêk, kerda mumin. Rehmetê Homê, îhsanatê Homê zaf, lutf, merhemet. Inî aynî ano xwu vîr, Elhamdulillah. Hamd û sena Homê Teala ra bo. Mexsûsî bi Homê Teala û xasî bi Homê Teala û qabê Homê Teala. Vano Rabbil alemîn. Homay Teala Rabbî çiqa alemîn esto. 18 hezar alem esto, Homay Teala Rabbî pêrun o. Ê min o, ê pêrun o. Gere biyaro xwu vîr, Rabbil alemîn. Ti Rabbî çiqa alem ê, ti Rabbî pêrin î, ti Rabbî min î, Rabbî pêrin î. Inî vano, badê ci hamd sena ti rî bo. Badê inî hamd û sena vano Er-Rehman. Yanî Homay Teala Rehman o. Yanî lutf merhemetî yê çiqa mewcudat est dinya de pêrinin bêpayan. Yanî her çî êr di in alemî şehadet rehmetî Homê ra îstîfade keno. Çîk çin o rehmetî Homê ra îstîfade nêkero. Temamê mexluqat. Çiqa çîk mexluq o, rehmetî Homê ra îstîfade keno. Tira Homê Teala Rehman. Rehmetî am û pêrin çiqa mexluqat est. Gera enê bizan. Ay ra tikî merdim est. Îtîqad zeîf, lîya ez Homê rê îtaet kena. O zobî yo merdim bîn kiştê mi do nê Homê ra îtaet keno, nê Homê şinasneno, înkar keno. Her çî raşt yeno. Her çî di cihê xwu do. Ê mi çîk mi nê raşt nîyeno. Ez se kena, ez nîşkena xwu feqîr ra bixelisnî, xwu ezîyetan, mihnetan, felaketan ra xwu nêxelesnena. Çîk ino merdim qe çîk nêno verdê yî. Se keno, Homey qe nêşinasneno, peyamber nêşinasneno, her çî înkar keno, dinyê her çî rind o. Gere biyaro xwu vîr Homey Teala Rehman. Rehmetî yî bêpayan o. Di miqabilê îbadetî di nîyo. Zerrê her kesî weş keno. Bi sebeb hîkmet rehmetî esto. Her dano her kes. Ha ci rê îtaet biko, ha nîko, ha înkar biko, ha tasdîq biko, çi bikiro? Homay Teala Rehman, gere in biyaro xwu vîr. Lakin ancî Er-Rehîm ew çaxan ha. Rehmetê Homê Teala di axiret di ma bi mutîan. Hecî ki mutî bo, rehmetê Homê ra îstîfade keno. Homay Teala di axiret di rojê qîyamet Rehmanî, Rehîm. Yanî rehmanîyet hewanîyeno, rehîmîyet cê xwu vîneno. Homay Teala heçî ki îtaê Homey kerdo, ewamirê Homey di xwu di tatbîq kerdo, zê Homey Teala, zê peyamberê Homey têkeno. Homay Teala yî rê rehîm û enê ano xwu vîr. Şa beno, kêf keno, elhamdulîllah. Homay Teala ez kerda layîqê rehîmîyê xwu, rojê qîyamet mutîan rehîm o. Û ez kerda mutî, ci rê îtaet kena, îbadet ci rê kena, sebr û tehemul kena. Ina gay zaf şukur, hemd sena biko, elhamdulîllah ez bîya layîqê rehmetî, qîyamet di, axiret di ez bîya layîqê rehmetî. Ina ew merdimo ku înkar keno, elhamdulîllah ez zey yî nîbîya. Çira Homay Teala Rehman, her kesî rindî keno. Ine xelesna, ine vanî Malîkî yewmîddîn. Malik yanî wahar, sahib, yewm roj û dîn qîyamet o. Ey waharî hakimî rojî qîyamet. Çimkî van Homey qal keno. Malîkî yewmîddîn. Ano xwu vîr, qîyamet, rojêk senên ke ez huzurî vindeta, rojêk yeno ez huzurî da. Nê mal û nê milk û nê çî, nê erd û nê ezman û nê cil û zit û viran û her kes xwu di huzurê Homey Teala di vîneno. Ina ay çaxan van ya Rebbî tu hizm mi bike ezabê a roj. Qîyamet rojêk zaf pîl o. Zelzeleyî çîk ezîm o, Quran vano. Înne zelzelete saeti şeyun azîm. Çîk zaf pîl o. Tezhelu kullu murdiatin amma erdaet. In pîl o, in şedîd o, di tut mindalî yo rojî ki tesîr keno, pê hesîyeno. Pê xeberdar beno, terseno, ters vera cicê dadê xo vîra keno. Nêzano dadê esto, cicê esto. Dadê jî a mindalê xo vîra keno. Yo felaketêk zaf pîl o, hesab bik dinya de ene îmkan çin ya. Tut, çi felaket bibo, lorek tut yew rojî, çend rojî beno, heta yew ser, çend serran zî pê nêhesîyeno. Dinya bixeripî nêzon. Lakin en felaketêk zaf pîl o, pê zon. Ve tezau kullu zati hemlin hemleha. Heçî çî ki awrin bo, ters vera hemlê xo erzeno. Ve teren nase sukara. وما هم بسكارى ولكن عذاب الله شديد. Ti her kes serxoş vînenî. Lakin reqî werd û şerab werd û bi reqî şerab serxoş î nê. Ezabê Homê zaf şedîd o. Şiddetê ezabê Homê ra eqil çoy sarid nêmano. فلا تسمع إلا همسا. Rojê qiyameti çoy de qal nîyeno kerdiş, ço nêkeno qal bikiro. Îlla helkîyeno. Tamamê însanan a roj bi xeyrê ene qal fek çoy ra nêbeno. Ina ay ra zelzelê qiyamet zaf çîkî pîl o. Ina ay ra Homay Teala vano di huzurê mi de ene biyar xwu vîr. مالك يوم الدين. Ey waharê rojê qiyam. Mi ezabê a roja, mi felaketê a roja ez hîmaye bikir, sita pê keno, lerzeno. Qelbî lerzeno. Eqlî şino. Ya Rabbî, ti mi felaketê a roja bixelisne. Limaj bi ena şekil weş o. إياك نعبد. Ya Rabbî, ma her ti rê îbadet kenî. Homê rê qal kenî. إياك, her ti rê. Xîtab bi Homê ro. إياك, her ti rê, نعبد, ma îbadet kenî. Homa eşnawen, wizdan Homa eşnawen. Ina ay ra tede qal kenî, vano, ya Rab, ma her ti rê îbadet kenî. وإياك نستعين. Ya Rab, ma her ti ra yardim, ewn, înayet wazên. Çira? Yardim, ewn, înayet ti ra yen waştiş. Bi xeyrî bi tu yardim çoy ra nîyen waştiş. Çoy ra nîyeno taleb kerdiş. Ço nişkeno yardimî çoy biko. Îlla ti eşkê. Ez bawerî bi yardimî tu ya, ti ra wazena. اهدنا الصراط المستقيم. Ya Rab, tu îmanî kamil, emelî salih, rayê hîdayet, siratil musteqîm ma rê îhsan bik. Homê ra wazena. Çimkî huzur Homê, Homay goşdarî keno. Vengî eşnaweno. Bi qelbî zano, nîyetî wazeno. Ina o Siratil musteqîm bi maneyê îmanî kamil o, bi maneyê emelî salih o, bi maneyê hîdayet o. صراط الذين أنعمت عليهم. Ya Rabbî, ew îmanî kamil, ew emelî salih, ew hîdayetî tam. Siratil musteqîm, tu senî bi lutf û merhemetî xwu tu Hezretî Muhammed, eshabê Hezretî Muhammed îhsan kerd. Ya Rabbî, eno hîdayet, in siratî musteqîm ma rê jî îhsan bik. Her çend ma layiq nî, lakîn ma bik layiq. Gere biwazim. غير المغضوب عليهم. Ya Rabbî, ew qewmê ki xezebî tu yin ser bî heq, ma mek mîyan yin. Fêlê efalê herekatî ra ma hifz himaye bik. Bi têgerayîşî ra hifz himaye ma bik. Çira xezebî tu yin ser bî heq. Eger ma zî zê yin bî, zê yin têbigêrî, zê yin xwu ra dî, ma zê yin emel bikî, ma jî benî musteheqî qehr û xezebî tu. Ya Rabbî, tu hifzî ma bik. Von, ya Rabbî, tu ma muhafize bik. Fêlê efalî yin ra, dostayê yin ra, mêl û xîretî yin ra, têgêrayîşî yin ra, ya Rabbî, tu hifz himaye ma bik. ولا الضالين, ya Rabbî, ay çî delalet, îmanî yin, xeyr û xeyratî yin, emelî yin tu het namaqbul û qebul nêbenî, ya Rabbî, ma nêk zê yin. Ya Rabbî, îmanî ma qebul bike. Ya Rabbî, xeyr û xeyratî ma qebul bike. Emelî ma qebul bike. Ya Rabbî, salih bik ma. Ina bi ina şekil Homey di qal ken. Homay Teala eşnaweno. Erhemir Rahimîn o. Ha, qadirî her çî, qudretî şino bi her çî. Ina merdim bi ina şekil limaj ke, elaqeyê dinya ra yeno birnayîş. Bi xeyrî Homey Teala çîk çin o. Çira? Dinya rojêk yeno, şino. Ina o hemak nîşîyo. Inka ra xwu hazir keno, wextê şi musteheqê ezaba roj nîbo. Ti van ezan bo? Ezan bo, şû biwan. Şu tebera xo. Hema nêbîyo. Aha, hotini vêren 10 deqe. Hema 10 deqe mend. Çunkî hotine ka şeşini 10 deqe wazen. 10 deqe wazen. Mexreb beno. Ine wextê şeşi, hotini 10 deqe mend, beno yo. 20 deqe bend. Ha. Ama wext ma est, ma çî xwu bitir. Ene tasya bik. Saetê xwu raşt bik. Inê wen amîn vano. Ya Rabbî ti ini duê min, ini minacatê min qebul bik. Min ezabê xwu ra emîn min bi ena mana. Ena vano, Peyxamber vano. Wext îmam va amîn, verî îmam mevajên. Çunkî wexta îmam va amîn, melaîke jî pîya îmam vanê amîn. Eger ti jî amînî, ti jî yî mîyan de bibo, Homa ê ti jî qebul keno. Wexto tu verî îmam kerd, ew amînî tu qebul nîbeno. Ina ay ra ma çikî est, ma vanê wela dalîn, wi vano amîn. Mesela, wana ez vana wela dalîn, ez vana mi pê ra wi vano amîn. Hema nê mi vato, nê melaîketan vato. Ina peyxamber von, sabir bik. Çi wext îmam va we amîn, ti jî vaj amîn, melaîke jî vanê amîn, amîn ti raştî, amînî melaîketan bên, Homay Teala ti ra qebul kin. Nayê ra ecele mekin. Misir de şima radyo akerd, ti dî wext îmam van amîn, cemaet. Badê pîya amînî îmam van. Vêr amînî îmam mevajin. Şeytan zaf çî keno ewela, ecele dan kerdiş. Bu van amîn ki amînî raşî amînî melaîketan nîro. Belkî yew faydeyêkî ci ra nîyo. Şeytan her çî de dîqet keno. Ina wextî ti va gerek Zamm-i Sûre biwanî. Çunkî Quran yew herfêkî bi 10 xêran o. Ti wextî Zamm-i Sûre Quran wend xêrî ti zaf beno. Ina ay ra biwan. Ti Zamm-i Sûre xelesna, Allahu Ekber vaj, şû rukû. Ti wextî şî rukû, gerekî ezayê tu di rukû di bivin, çî bibo, sukûnet virazo. Bi qasî hîrî rey qul Subhane Rabbiyel Azîm gere vaj. Hîrî rey ra kêmêr nêbo. Çunkî merdim ê hema şinî rukû û wirzeynî. Yo rey kî jî wext nêmaneno vajo Subhane Rabbiyel Azîm. Ino limajî betal o. Gerekî şi rukû de ezayê sukûnet virazo. Bi qasî hîrî rey Subhane Rabbiyel Azîm, Subhane Rabbiyel Azîm, Subhane Rabbiyel Azîm. Hîrî rey gerekî di rukû de vindiro, ezayê sukûnet virazo. Badê wextî sarê xwu rukû ra hewana, Semîallahu lîmen hamide. Homay Teala eşnawit kam ci rê hemd kerd, keno. No, enê vano banî wi bi xwu eger îmam bo, vano Semîallahu lîmen hamide, aw badê îmam limaj keno, ci rê lazim nîyo wi vajo Semîallahu lîmen. Gere wi vajo Rabbena lekel hamd. Hin çin, eger têna bo, hem vano Semîallahu lîmen hamide, o badê jî, badê enê jî vano Rabbena lekel hamd. Wextî têna bo, sunnetan têna bikono. La wextî pîya îmam bikiro, Semîallahu lîmen hamide, wextî îmam va, wi hinî nêvano, wi vano Rabbena lekel hamd. Ino gere pay ra vajo. Ino wextî şi secde, pay ra gere vajo Allahu Ekber. Bi xelesî Ekber de sarê şêro secde. Gerek sarê de secde de bimano. Bi qasî hîrê rê Subhane Rabbiyel A'la. سبحان ربي الأعلى، سبحان ربي الأعلى، gerek di secde de bimano, ezayî sukûnet virazo di ezayî de. Sankî pêxember ti het, ene pêxember ti het, paşê xo bidî ci beno. Nê, belkî tu zanî, gerek tu zanî, a beno tu. Tu zî keyfê tu. Şart nîyo gerekî limajî ma vajî ya ferzîyan, seke tu keyf tu. Lakin wir pay hurmet bik. Ha, da ben, hala, da, tu çişma xul ma tu şin mewlud xo asker werte. En şeytan hala ben ma. Vano, wexto ti bi tadîlê erkan limaj kerd, limaj tu bi zamanê hal vano, حفظك الله كما حفظتني. Homay Teala ti temamî gurey tu, îbadet tu, her çî tu nuqsanîyan ra muhafize bikiro. Ti senî ez nuqsanîyan ra muhafize kerda, ci rê dua keno. فترفع, wextê limajî ci rê dua ke, limajî qebul beno, şino. Di erşê Homê di cey esto. Kono ambar beno rojê qiyam, ti şî wextê hesabê xo, sewabê limajê tu awçan yeno, kono terazî tu, tu vînenî sewabî. Şîn dua keno, vano ege wextê tu rikûyê xo nêviraşt, tu secdeyê xo nêviraşt, hema sarê xo çot raşt bî. Bena şekl limaj ke, limaj tu bi zanê a zot dano tu. Vano, ضيعك الله كما ضيعتني. Homay Teala temamê gurey tu, temam îş karê tu ziyan biko. Tu senî ez ziyan kerda, zot dano. فلا ترفع, limajî qebul. Wextê benî Homay Teala vano berên, bidên rîyî, nimajî qebul nîyo. Nimajî melaîkeyan gen dan rîyî, hinî xeyrî nişino. Guney jî nêmaneno, xeyr nêmaneno. Wexto şi terazî ver, xeyrî limajî çinî bikiro. Guney jî çinî. Nay ra zaf tehdîdêkî pîl o. Peyxamber vano limaj gerek ti, ay ra Quran vano, والذين هم في صلاتهم خاشعون. Mumin heq ay wextê limaj kenî tersenî. Tersenî. Eceba nîbû limajî mi zot bido mi. Dîqet keno. Her çî xo temam keno ku limajî ci rê dua bikiro, vajo, حفظك الله كما حفظتني. Limaj mi qebul bo. Mi rê nêvajo, ضيعك الله كما ضيعتني. Homa ti ziyan biko, ti senî ez ziyan. Nîbo ino limaj mi, mi rê ino zot bidi mi. Zaf dîqet keno, terseno, hem limaj keno, hem terseno, lerzeno. Nîbo limaj mi zot bidi mi. Limaj kam zot da ci, ew limajî hinî men'î nîkeno fehşa munker ra. Vejeno, daha zur keno, daha gunah keno, daha xebîsî, daha melanet keno wextê şî. Çimkî limajî zot da ci, la xeyrî est. Ina ay ra merdim limajî xo bi temamî bikir. Wextê limajî va حفظك الله, Homay Teala tu temamî gurê tu, her çî tu nuqsanî ra muhafize bikir. Ina wextê o camî ra vejeno, baş o. Nê ço zanî ra zerar vîneno, nê ço desî ra. O gunah nîkeno, îsyanî nîkeno. Ha, heqîqî yew musulmanêkî heqîqî limaj ra vejeno şino. Ina ay ra şarî in zaman enê limajî xwu de zaf xeflet virazenî. Xeberey mi enê çîyan çin o. O ma van mi limaj kerd, limaj mi qebul. Halbukî nê, limaj ke zaf dîqet biko, zaf çîkî barî yo. Her çî ki şixa şerîet çi emir kerd, gerek temam bi ca bîya. Çira îbadet keno? Ulam nîyo, mesxere nîyo. Ina ay ra wext ine wurişt ettehîyat. Enê zaf nîmetêkî pîl o. Homay Teala ma rê îhsan kerdo. Ettehiyat an jî bi emrê Homê Teala. Yanî in ettehiyat an jî bi emrê Homê Teala. Yanî bi emrê Peyxamber nîyo, emrê Homê Teala. Yi emir kerdo, vat, Peyxamber ra vajin, ettehiyatu salawatu tayyibatu lillah. Ew çax Homay Teala emir keno. Vano selam bide Hezret Muhammed. Çira? Ma êr Hezret Muhammed nîvînê ma selam di. Lakîn di limaj wu ma vîneno. Ma jî vînê lakîn çimî ma çinî. Merdim est limaj Hezret Muhammed. Çimkî aseno. Lakîn her temamê cemaat bi Hezret Muhammed asen. Vîneno. Peyxamber vat sahabîyan, wa şima limaj kenî, ez şima vînena xwu dima. Rukûê şima, secdeyê şima, pêrî ez vînena. Rukûê şima, secdeyê şima, şima senî limaj kenî, senî di huzur Homê vindenî, dîqet vindenî, nêvindenî, ez şima vînena. O paştê Peyxamber, vêr Peyxamber qiblî û paştê xwu, pê paştê xwu dîn, vat ez şima vînena. Ina sehabî zaf dîqet kerdin wextê Hezret Muhammed dima nimaj kerdin. Zaf dîqet kerdin çimkî Hezret Muhammed ma vîneno, van yo qusurêk ma, nuqsanêk ma vîneno, şermayê, zaf dîqet kerdin di nimaj xwu. Gere men dîqet bikir. Ina ay ra Homay Teala vano, Hezret Muhammed zaf nizdî tu. Zaf nizdî. Vac esselamu aleyke. Selamê Homê tu ser bi. Eyyuhen nebî. Ey nebî Homê. Zaf nizdî yo. Ve rahmetullahi ve berekatuhu. Rahmetê Homê, bereketê Homê tu ser. Ina en selam wexto ci kerd, wi selam tu girot. Çira di şerîet di yew selam bikir sunnet o, cewabî wacib. Ina ay ra kam selam bi ena şekil, selam Hezret Muhammed, di limaj Hezret Muhammed selam ci keno. Wij vano selamu aleyke ve rahmetullah. Selam Homê, rahmet Homê tu ser bo. Ina ay ra yew nîmetêk pîl o. Homay Teala di limaj in nîmet ma rê îhsan kerdo. Ma roj new rê di farz selam Hezret Muhammed kenî. Eger ma dîqet maney bizan, ma roj new rê benî layîqî selamê Hezret Muhammed. Ne nimaj ra wetêr yew nîmetêk pîl çin o, çira? Merdim beno layîqî selamê Hezret Muhammed. Kamo bibo layîqî selamê Hezret Muhammed, ezabê Homê ra xelisîyeno. Beno layîqî rehmet. Ina ay ra de ettehiyat zaf dîqet bik. Peyxamber biyar xwu vîr. Eger ti vîra şî, an jî tekrar bikir selamê xwu. An jî vaj wa, wexto ti selam kenî wa Hezret Muhammed tu vîr. Wa vêr tu xiyal Hezret Muhammed inka mi vîneno, selamê min eşnaweno. Selam ci bik. Dîqet bik. Tu wa selam ci kerd, bancê ti vana selam aleyna. Selamê Homê Teala min û cinî min û tutan min ser bi. Gerek wexto di limaj Esselamu aleyna va, cinîyê xwu biyar xwu vîr, tutan xwu biyar xwu vîr. Xwu rî, cinîyê xwu rî, tutî xwu rî rehmet Homê biwaz. In xelet meş. Kesî nêzanê. Ve ala ibadillahi, çiqa îbadê Homê salih estî, selamê Homê Teala yin pêrin ser bo. Ina wext tu in kerd, îbadê Homê çiqas selam bidî, rehmetê Homê tu rî yeno. Tu jî benî layîqî selamê îbadê Homê. Manê tu Homê Teala anî xwu vîr mi vîneno, anî xwu vîr mi ra eşnaweno, anî xwu vîr bi qelbî mi zano. O xwu ra merdim yew çîk bi çiman xwu vîn. Merdim yew çîk bi goşanê xwu beşnaw û bizan beno şahid. Ey Homay Teala aşan ti kenî şahidî îmanê xwu, vanî eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Ina ay ra di huzurê Homê di tu ino şehadet xwu onî. Homay Teala beno şahidî îmanê tu. Gere tu vajî ya Rabbî, bibi şahidî îmanê mi. Ez di huzurê tu di inka Bi heqîn sadiqane vana eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden Resul. Belkî zemanêk yeno aqilî mi sarê mi di nîyo. Ez nêzana. La enka aqilî mi sarê mi do. Ez yeqîn di huzurî tu di vana eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Ino beno yo şehadet ci di huzurî Homê di anî Homê ta beno şahid îman. Ino lazim dîqet bikirî banî. Selawat peyxamber ser biyarî. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin abdike ve resulike nebiyyil ummi. Peyxamber va kam in selawat mi ser biyaro di limaj, Homay Teala 10 rê rehmê ci wi ci rê îhsan keno. Melaîket Homay Teala 10 rê ci rê rehmet wazên. Ina ay ra gerek dîqet biko, selawat biyaro, bê selawat limajê xwu çinîk nêxelesno. Di ettehiyatê ewil di ê ma Şafîyan, Allahümme salli ala seyyidina Muhammed abdike ve resulike nebiyyil ummi. Inê wanên wirdêne. Lillahil Fatiha. Kelîman. Inê hîrê namana yo nameyê ki xwu heq keno. Çira ci ra nîyeno vatiş kafir? Çira kafir şeran aw, mesela, îman bi Tewrat ano, îman bi Încîl ano, bi Quran nîyano. Îman bi Hezretî Mûsa, peyxamberî Hezretî Mûsa ano. Îman bi peyxamberî Hezretî Îsa ano. Îman bi peyxamberî Hezretî Muhammed nîyano. Inê rê yeno vatiş kafir. Şer'en ino kafir o. Muşrik aw, yanî nê îman bi Hezretî Tewrat ano, nê bi Încîl, nê bi Hezretî Muhammed bi çik nîyano. Şirîka Homê rê virazen, putan îbadet keno. Ay rê yeno vatiş muşrik. Mecûsî ay adir rê îbadet kenî. Yînî vanî mecûsî. Sibbî estî aşm rî, astaran îbadet kenî. Yînî yen vatiş sibbî. Ina o merdim limaj nîkir. Kafir nîyo, çira îman bi zahirî xwu vano eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden Resul. Ino vano, ino şehadet dano. Inî kafirî ra, nameyê kafirî sera we hewanîyen. Muşrik nîyo, çira eşhedü en la ilahe illallah vano. Mecûsî nîyo, welhasil inê nana çik nîyo. Ine o wext ine limaj nîkerd. Zekat nêda. Yi rê yen vatiş murted. Medo limaj nê, badî kelîmeyê şehadet limaj nêkerd. Zekat nêdo murted. Eger bawerî bi cezeyê limaj, bi cezeyê zekat nîyaro, bawerî bi sewabê limaj, bawerî bi sewabê zekat nîyaro, ino jî murted, minafiq o. Eger yo limajêkî, di limaj ci şêro, ya yo gunêkî kebaîr bikiro, beno fasiq, yan beno musteheqê ezabê cehennem. Eger tewbe nêkiro. Ine ay ra merdim limaj nêkiro, şar şimanê malla vano merdim bi gunan nîbeno kafir. Heqîqeten eno. Merdim bi qetil, bi zina, bi dizdî, bi ay gunê kebaîr beno gunehkar, beno fasiq. Lakîn nêbeno murted ege helal nêvaj helal o. Nêbeno minafiq ege vaj guneyî çin o. Beno fasiq. Lakîn bi terkî limaj, bi terkî zekat, bi terkî rojî, bi terkî hec, ya beno munafiq. Wextî bawerî bi sewabî nêkir û guna nêkir. Ya beno murted veya ci rê yen vatiş fasiq. Inî hîrî kelîmana yew. Çi wext ci rê yen vatiş mumin, musulman, Îslam. Inî hîrî îsm çi wext heq ken, eger nimaj bikir. Eger ser di yo rey zekatî xwu bikir. Eger ser di yo aşmî Remezan bîyo. Di emrî xwu di yo rejî ke eger, yo reyk eger ci rê zengîn bû, mumkin bibû, şêro hec, wext inê nan xwu di ard ca, hem beno mumin. Çira bawerî bi sewabî nimaj, bi sewabî zekat, bi sewabî rocî, bi sewabî hec kin. Mumin û çira bawerî bi gunê nimaj ono, bi gunê zekat ono, bi gunê rocî ano, bi gunê hec ano, bawerî bi gunanê ano. Mumin o. Çi wext beno musulman? Eger ewamirê Homê Teala temamê xwu di biyaro ca, beno musulmane. In îsmê Homê Teala, in namê, in hîrî namê Homê Teala çî kerdo. Yanî îhdas kerdo. In namê Homê Teala musulmanan, yanî ma rê yî layîq dîyo. Wu vano mumin. Homay Teala vano musulman, muslim, Homay Teala vano Îslam. Inî namê Îslam ê dîn. Ina o kam nimaj, Homê rê îbadet bikir. Şerîkan Homê Teala rê nêviraz. Panc wext nimaj xwu di wextî di bikir. Zekatî sedê yew rêk bido. Aşmî Remezan bîro. Zengîn bû şêro hec. Peyxamber vano ino merdim Îslam. Çira, Cibrîl Emîn Peyxamber ra sual keno, vano, ya Resulallah, we mel Îslam? Îslamîyet çi yo? Perseno, sual keno. Resûlê Ekrem cewab dano, vano, Îslamîyet ew en te'budallah we la tuşrike bihî we tuqîme selatel mefrûdete we tuedde zekatel mefrûdete we tesûme şehre Remezane we tehiccel beyte în îsteta'a ileyhi sebîla. Îslamîyet ew ki Homê rê îbadet bikî, ci rê şirîkan nêviraz. Panc wext nimajê xwu di wextî de eda bikir. Serrî yew rêk zekatê xwu bidî. Serrî aşmî Remezan bîrî, di emrê xwu di yew rêk şêrî hec, Peyxamber vano, ino merdim Îslam o. Inê hedîs sehîh Buxarî yo. Xîlaf inê, inê nana yew çî nêbi ci rê nîyeno vatiş Îslam. Nîyeno vatiş. Heta di wextî wefatî Peyxamber, eşaîrê Ereb vat, ma nimaj kenî, ma rocê gênî, ma hec kenî, lakîn ma zekat nêdan. Zekat yew xeracêk o, ma nêdan. Ma bawerî bi zekatî nîyê. Sidîq Ekber îman yi ra qebul nêkerd. Yin de herb kerd. Ordî Îslam şîne ser. Hal kam tewbe kerd, va zekat dana, serbest verda. Kam tewbe nêkerd, kişt. Muharebe zaf merdim amê kiştî. Hem sahabeyan ra amê kiştî, yî ra zaf merdim amê kiştiş. Îcma ummet, inî panc ruknan ser virazîyo, kam inî panc ruknan ra yew nîyaro ca, Îslamîyet ci ra qebul nêbeno. Vaje rocî nêgena, Îslamîyet ci ra qebul nêbeno. Vajo ez hec nêkena, ay bînan kena, ez hec nêkena, bawerîyê mi bi hec çin, Îslamîyet ci ra qebul nêbeno. Bawerîyê mi bi rocî çin o. Ayna kena rocî nîgena. Rocî çik nîyo. Pê bawer nîbû, nîgirû, Îslamîyet ci ra qebul nîbeno. Ez limaj nîkena. Ez zekat dana, rocî gena, hec kena, limaj nîkena. Bawerîyê mi ceza limaj, Îslamîyet ci ra qebul nîbeno. Camê Îslamîyet rehet nîbeno. Nîşino cennet. Ino name ci rê nîyeno vatiş. Ina ay ra gerek mumin yeqîn bikiro. Inka est. Musulmanê est, vanî ma musulmanê est. Lakin limaj nîkeno, ancî vano ez musulman a, Îslam a. Zekat nêdano, ancî vano. Rocî nîgeno, ancî vano. Hec nîkeno, ancî vano. Ina zur a. Yanî vatiş aw vano. Şerîet, Quran, hedîs nêvano. Qebul nêkeno Îslamîyetî ra. Ina ay ra gere merdim bi enê qalan xwu nêxapno. Ez vana yanî meqsed gere bizano merdim, yeqîn bizano. Merdim bi en panc ruknan beno Îslam, beno mumin, beno musulman. Eger en panc rukn tede mewcud nêbî, nîyaro ca, Îslam nîyo, mumin nîyo, musulman nîyo. Ya murted, ya fasiq û ya munafiq. Enê hîrê namana yo nameyêkê xwu heq keno. Lazim o gerek merdim limajê xwu rind bizono. Dîqet bikiro. Limajê meqbul çi yo? Limajê merdiman bi çi şekil qebul beno? Tikî merdim ê limaj kenî, limajî meqbul nîyo, betal o. Çira tadîlî erkan nîyo. Fatiheyê raşt nîyo. Tikî çîyê cilî pank nîyo. Yanî dîqet gere mumin dîqet bikiro. Limajî şer'en sehîh bo. Nuqsanî di limajî xwu de nêverdo. Desmajî gerekî sehîh bo. Şerîet de limaj, desmaj sehîh beyan bîyo. Bi aw şekil gere desmaj bîro. Mesela, çi estî? Şîe estî. Ecem ninganê xwu nîşûn. Ino çî limajî meqbul nîyo. Tikê estî mesh nêvirazên sarê xwu. Yanî destanê xwu temamen her cê ezayê xwu nêşuwenî. Dîqet nêkenî. Nimajîn sehîh nîyo. Nimajîn betal û ci rê xeyrêke hasil nêbeno. Ina gerek merdim zê tarîfî Quran, zê tarîfî Resûlî Ekrem, tarîfî Resûlî Ekrem senî beyan kerdo, senî tarîf kerdo, gere bi aw şekil desmajêkî rind bîro, xuslêkî rind bîyaro ca. Çira eger xuslî sehîh nîbû, desmajî sehîh nîyo. Desmajî sehîh nîbû, limajî sehîh nîyo. Wextê limaj sehîh nîbû, xêr ci rê nêvirazîyo. Ina ra gerekî desmajê xwu de dîqet bikiro, xuslê xwu de, desmajê xwu de dîqet bikiro. Bizano xusil bi çi yeno ca, desmaj bi çi şekil yeno ca, nuqsanîyê ci çi de maneno, ge enênan bizano. Çîk nuqsanî, desmaj bi çi nuqsan beno, bi çi temam beno, xusil. Enênan gere rind dîqet biko, rind bander bibo. Badî gerekî Fatihe rind bander bibo. Rind, çimkî merdim fek ra ezber keno, gerekî mutleqa çend merdimî rind Quran zono, Quran a bikiro. Gerek vajo, goştarê mi bik, ez Fatihe wano. Fatihê mi raşt o veya xelet o. Ina ay ra ger dîqet bikiro. Eger aw merdim vaj filan ayet de, filan herf de xeletî tu est, ge ew xeletî xwu raşt bikiro. Tikî merdim êsî umrî beno 60, 70 ser, xelet waneno. O qetîyen ci rê meraq nîyo, Fatihê mi raşt weya xelet, ez raşt wanena weya xelet wanena. Ê wext bi xelet limajî betal û xêr ci rê nêvirazîyeno. Yew faydeyêkî limajî xwu ra nîvîno. Inay ra gerek Fatihê xwu rind durust kiro. Lazim o gerek yê maneyî bizano. Çimkî munacatî bi Homê Teala û qisedayîş bi Homê ra keno. Nimaj munacat o, mîrac o. Yanî wext wurişt, mumin wext wurişt limaj, kon huzur Homê Teala. Çira? Verî qiblo. Verî kam biko qible, verî kon Homê Teala. Yanî Homê Teala vîneno qetî. Wendişî goşdarî keno, eşnaweno. O bi nîyetî qelbî zono. Kono binî hîmayê Homê Teala, kono binî hîmayê rehmetî Homê Teala. Mabênî yû Homê Teala de yew haylêkî, yew maneyêkî çin o. Ê yew çîk esto Homay Teala nîvîneno, lakin Homay Teala yî vîneno. Inay ra wextîne wurişt, gerekî şartî qebûlî limaj, gerekî qiblo, gerek qiblê xwu rind teshîh bikiro, bizano yeqîn qible ini pot o. Çira wext verî nîko qible, verî nîkon Homê Teala. Eger verî di qible di nêbo, verî nîkon Homê Teala. Homay Teala qible beyt kerdo wekîlê xwu. Verî kam biko beyt Homê Teala, verî kon Homê Teala. Wextî verî kot Homê Teala, verî lutf merhemet Homê Teala kono qelbî. Yeno cesedî pêr ser. Ay ra wext ina bi ina şekil gerek wext wurişt limaj, Homay Teala vano, "Eqimus salate li zikrî." Qabî bîrardişî mi limaj bik. Goşdarê mi bikirin. Ha, şima çikêş goşdarî nîkê, goşdarî bikin. Çira? Ina eziyet dano xo. Vano, "Eqimus salate li zikrî." Qabî bîrardişî mi limaj xo îqame bik. Inne saate atiyetun. Qiyamet heq yeno. Nayra merdim wexto wurişt limaj, gere Homay Teala biyar xo vîr, gere qiyamet biyar xo vîr, rojêkî ez bi ena şekil huzur Homê di zut vira xo vînen. Nê mal û nê milk û çîk çin o, ez xo di huzur Homê di, gere bi ena şekil biyar xo vîr, rojêkî mutleqa, muheqeq, senê inka ez wurişta, huzurê Homê di vinderta, muheqeq rojêkê qiyamet est û yeno, di a roj ez xwu di huzurê Homê di vînena. Ya mina Elî, ina roj bikirim. Çimkî Homay Teala, inne saete atiyetun. Qiyamet mutleqa yeno. Ekadu uxfiha. Tay maneno ez binimnî, yanî ço înam nîkiro qiyamet est çin o. Ê bi ena şekil çira en qiyamet nimnena, her kes bawerî pê nêkiro, îman pê nîyaro. Çira? Litujza kullu nefsin bima tes'a. Her kes serbest bi emelî xwu mucazat bikiro. Xêr û xêr vîno, guno guno vîno. Serbest bo. Çira wexto serbestîyetî çinî bo, heqîqet nîvejîno meydan. Wexto însan bizon qiyamet, çimanê xwu ver qiyamet vîno, la hinî senî gunan keno, senî îtaat keno? Keno, mutleqa keno. Lakin Homay Teala nimneno ki bawerîyê çoy bi qiyamet çinî bo. Bi ena şekil nimneno. Tay maneno ku temamen binimno. Sebeb, her kes bi emelî xwu mukafat emelî xwu vîno. Her kes cezê emelê xwu vîno, yanî tesîrêkî çiyoyî ser nêmon. Naye ra Homay Teala yo hurrîyetêkî tam do însan, însan eşkeno qîyamet vajî çin o. Bina çin o, Homa çin o, çik çin o. Vajî pêrzûr eşken, vajî çikî cirîn yo felaketêk nîyeno sarê yê. Yo musîbetêk nîyeno ser, çik nîmeno. Ancî Homay Teala her çî dono. Her zeyî keno, dinyeyî zeyî keno, daha rind keno. Yanî çîkî nuqsan nîkeno, heta wi vajo, wellay mi va qîyamet çin o, çimî mi kuar bî. Tabî hewayî mebî. Ey wext tu tabî hewayî bî, feterda, tu benî murted, vano Homay Teala. Kam tabî hewayê minafiqan bibo, tabî hewayê muşrikan bibo, zey vajo, zey îtîqadîn